Musica Salve a tutti, bentornati alla trombone con Land of Death Ecco, subito, cominciamo con questo bastardo che mi spunta fuori dal nulla Rack boss Ok, bella Andiamo Campo di grano Allora, non ho munizioni Quindi dovrò andare a martellate Ok Oddio Mother of God Oh no Dentro, dentro Non vedo una cippa Non vedo una cippa del minchia Oh, bene, emmo, emmo E No, non so, no, emmo È solo Oh no Solo cura Oh Fuck you Ok, mi sa che devo andare di qua Qualcosa mi dice che devo andare di qua No, no, direzione sbagliata No way No way Problema Problema Oh Oddio Questi mi stanno inseguendo Chissà dove sono Non scapisco una mazza Dove sono finito? Dove sono? No, no, mi direi che Oh, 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 oh Yes Che però sono Oh Vecchiazzo di merda Oh no Martellate estreme No Oh no No, no Are you kidding me? Ah, no Ah, fuori uno Dai Go away 3 Uuuuuh Sì, ma è una Una popolazione Cos'è sta roba? Allora, allora Non ho problema Pem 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 Ah, ah, ah Ah no, sta morendo Sta morendo Dolore Problema No, no, no Devo trovare qualcosa con cui tagliare quella catena Cosa? Dove? Come? Quando? Perché? Dove sto andando? Oh no Oddio Oddio Oh, un cimiter Una Oh Sì Ah Come on Ben Ben Bella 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 Ok Ok, ok Ho trovato La cosa per Tagliare la catena Adesso devo solo Liberarmi di stinob Dai, dammi Arma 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 Revolver Ok Un paio di headshot E di sistema Boom headshot Boom headshot Oh no Boom headshot Occhio, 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 occhio Uhuhu Like a boss Che headshot Uhuhu Mamma mia Quanto sono pro Quanto sono pro Va bene Bella Richiamo anche questo Adesso torniamo dalla porta con la catena Che dovrebbe essere qua Bene Possiamo spaccarla Bella Trova i tuoi vicini Lol Neighbors Eccoci Tocco l'assicurante Come posso Su Giro con la palla adesso Oh no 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 Stiamo Stiamo a dovuta distanza Ecco Giriamolo Ah Oh oh Bella Ok Ok a posto Ma per sicurezza No Non reagisce Va bene Todo Bien Ehm Io sono salito Oh no Però succede Quale è il problema Oh Io ho salito qualcosa Che ha Ancora Non so Mi si sta stuccando il pg Grazie Allora qualcuno si è tipo Mosso Alzato Non lo so Uhuhu Brutta Brutta vacca Inghiera Negli occhi Sbattigliela Ah Sì Adesso ti faccio vedere io Baccona Sì Like a boss C'è qualcosa che si lamenta Ma cosa devo fare? Eh Trovare i vicini Ma Dove? Ehi Ma dove? Oh Dove sono finito? Oh no Oh no Oh no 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 Ah Ahia Ahia Basta Basta No problema Headshot Oh io non so dove sono finito Sinceramente Botta di culo Ho creduto da qualche parte Oh no Vecchiazza Uh Sorry Bella E Pem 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 Ahia No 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 Sto morendo Oh Sì L'utrattore Eccolo L'utrattore Headshot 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 L'utrattore Ho stato io Ad ararvi Ad ararvi con l'utrattore No Non posso usare l'utrattore Ahia Sarebbe stato troppo bello Vabbè Ami Ok Ah C'è una casa Bella lì Allora Revolver 0 Pala Questa non è la casa Di inizio gioco No No Oh no Mi sa che sia la casa dei vicini Mi l'hai messa piuttosto male Oh no Eh sì Scusami Oh no Occhio Amico It's behind you It's behind you It's behind you No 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 It's behind you Gira di coligione Dai E attaccalo Basta abbiamo capito che lì sei dietro Che adesso ti svegli Penso It's behind you Behind you Coglions Sguardo like a boss No Non c'è Oh vabbè Nada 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 Ok Oh no Fucking knob Zombie knob Muori Dai che boss Ok Oh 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 Ho sentito qualcosa Ho sentito qualcosa Ho sentito qualcosa Oh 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 No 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 Sei a... Oh no Ma che cazzo dai Ma che cazzo dai Le botte alla porta Che ti sono davanti Ma che resta di rincoglionita sei Mamma mia Che niente Non c'è niente Non c'è niente Oh no Dai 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 Eh? Cos'è che ho preso? Non so cosa ho preso Kung fu fist Kung fu fist No Kung fu fighting We are ready to kung fu fighting This is kung fu fighting Mamma mia Kung fu fist Secure the area Quindi Uguale a Eliminare a forza di kung fu Tutti quelli che entri Forza Dai C'è nessun altro? Oh Bella Ah Ok Maia Kung fu fist Mamma mia Questo gioco mi piace però Ok Vabbè Io però Mi sembra di aver esplorato tutto Per sicurezza Per sicurezza Per sicurezza Qui è tutto apposta Guarda qua Kung fu Yes Ah ecco Hey Oh oh Kung fu fist Kung fu Oh yeah Like a bush Kung fu fist Bella Davvero Bella Vabbè io salto il finale Non voglio Voglio dare botte Oh Get into the hospital Va bene Kung fu I'm ready Kung fu Kung fu fist Yeah Kung fu fist Like a buff Come on Wuah Wuah Thanks Dai Nob Get into the hospital Ok Qua è tutto Blocked Quindi Locked Andiamo qua Locked Andiamo qua Locked Andiamo qua Dai no Todo chiuso Todo chiuso Non va bene Oh di qua Bella Vuoi un po' di kung fu Kung fu Oh Kung fu master Che bro Era un kung fu master Questo Mi ha cacciato a terra Ancora Ah andiamo Ah forse posso saltare Like a bush Like a ninja Oh No no Taci Ottimeno Kung fu Oh Kung fu Bella Ma quanto c'hanno fighe Queste Eh Oh Oh Like a boss Ok Oh Wuah Wuah Zzzz Oh Kung fu Sei tutti nell'arena Avanti Ah il suono attira Oh ma da dove compaiono Il suono attira tutti qua Avanti Avanti Tutti in arena di kung fu Ah Chi è Chi è Chi è c'è Avanti Udà Udà Isà Udà Bella Grazie per il passaggio Allora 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 No Questo è morto davvero Questa è chiusa Oh si Oh Fa male Kung fu Ma io Ma io vado avanti di kung fu In questo gioco Adesso Guida GuIdà Gu Entscheidà Ti di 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 dit Tutti Battone Ti di Bene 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 E adesso Salto sulle macchine Allora c'è un passaggio qui a qualche parte Questa Eccola, quella è aperta Me lo sento No, è chiuso Sentivo male Magari attraverso No Allora io arrivo da Accidenti, non so neanche dove arrivo Ah da lì Va bene Però Qua Niente, nada del nada Oh eccola Oh, like a kung fu master Getting to the hospital Andiamo Ehi Oh, like a kung fu master Like a kung fu master Like a kung fu master Ok ragazzi Vi è che possiamo stoppare qua Grazie per la visione Mettete mi piace Iscrivetevi Commentate Ci vediamo al prossimo video Con Land of Death Ciao a tutti